Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas, dohok tamu namar minggu di Tikion, suang songoni, amanami inanami, naposobulung, remaja dohot sekolah minggu, namar minggu dijabu melalui live streaming manang siaran langsung, baik melalui YouTube dohot Facebook. Horas jala selamat beribadah mahita, tapuji matuhatta, maredde mahita sian buku edde nomor 10 ayat sada sahatrodi ayat 2. Na umuli bagas ni dibataki ai tu sido au nai muli kanuju pang minggui ulului dodisi Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Yesus, martua maakkan mawas malemi dahati goran, ai dipabosur donasida, martua maakka yastodi, ai idaun nasida do debata haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, sai togihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporsiaon nasitong, asa holan hosabing haposan nami, unang luas huriam marhaposan tu akka na dihasianganon, ai holako do haposan dohot haporusan, sai asiroham, patuduhot tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asiniroham na gudangi, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhatta, maredde mahita sian buku edde nomor 250 ayat sada dot ayat 2. Sai
bigima patik ni debata di minggutta sadarion, imasian patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni oddo, ikkon dihabiari rohatta di bata, jala ikkon holong rohatta di ibana, asa unang olo hita marakal, mangarohai ugasan ni dongat jolma, dohot ugasan tinadikkon ni opuna, siurupod do nasida mangaramoti nasa ugasanna, aknu ni dang jadi bola-bolauta pardihuta ni dongat jolma, manang naposona pe, siapo od do nasida, jala sidas dason maddapoton ulaun nahyan, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata taringot tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahubar tu patitmi. Amen. Tapuji Tuhata maredde mahita sian buku ede nomor 722 ayat sada sahat rodi ayat 2. Tatopoti madosatta nagodangi tu adopan ni debata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami
rikot do asini roham disaluhut halak kami perdosa, alani ido ubahen nahu paserep kami diri nami sadariod di jolom, jala huparhatopot kami, tung na jok do kami manibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru na lilu, say unang pabali kami sian jolom, alani dosa nami aidang di halomon roham hamatean nyak kapardosa, alai hamubaan ni rohana dolomoni roham, asa mangolu, sesa masaluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon nitod di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guar muda badiai. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo Tuhan sesani dosatta. Songonodo hatani Tuhan Jahoba, nunga diarsahi hoa marhite sian akka dosam, jala nunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadiriokku, jala dang hupaingo ingot akka dosam, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata, marid di mahita sian buku ede nomor 772 ayat 1 dohot ayat 2. Tani di bata naga beturpuk epistel di parmingguatta sadarion tar surat di sada Musa 10 sada mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama namar sikat soring saragam dopak kuling masa di sadok tanoon jala sada dohata dungi marsipadohonan manasida, tole tato pamatano bahen tanotako, jala masak situtu ita tutungi, jadi tano na dimanasak nai, dipakai bahen batu, jala barerang dipakai nasida bahen rapot.
Jadi tuat majahoba marnida huta dohot tukupi, na pinauli ni akka anak ni jolma. Tole tuat mahita jala tagaor pakuling nasida disi, asa unang bediat tusi sahalak pakuling ni donganna. Di bahenido di dok guarna Babel, ala disido di gaor Jahoba pakuling ni sadok isini tanoon, jala siani di paserak Jahoba nasida, tuliat portibion, ima sahatna, martua do akkana tumangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Tapuji Tuhata, mareddehita sian buku ede nomor 202, ayat sada dohot ayat 2. Taha tidak kom maha taha porsiaw tai, songon nahi hina tidak kon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rapma hitamadok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumepalangit dohok tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman tubuhon ni si Maria, na gabi-gabion si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido Tuhata, na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanu atoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari potoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato paniala Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot diangeluan na sorasuda. Amin. Tabegema titing namasa di huriatta di minggon, nani jahahon ni sahalak parhalado. Shalom.
Songoy patakason tikting dihita, ima tikting na masa, nanaing masa di mingguon. Perjolo 2.2 Sermon Week gabungan. Pada hari Rabu 26 Agustus 2020 dilaksanakan Sermon Week gabungan dimulai pukul 19 WIB secara live streaming melalui YouTube channel, kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. 3.2 Persembahan Pembangunan. Pada hari ini Minggu 23 Agustus 2020, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. 5.1 Rekrutmen calon Sintua. Saat ini gereja kita masih kekurangan pelayan di beberapa week, khususnya week 3, 5, 6, 8, dan 9, dikarenakan ada beberapa orang Sintua yang pensiun dan yang akan pensiun. Sehubungan dengan itu, gereja kita akan merekrut jemaat yang terpanggil untuk ikut melayani dan mengikuti learning Sintua. Sehubungan dengan belum diadakan Partangyangan Week, maka rekrutmen ini melalui rekomendasi Parhalado selanjutnya didatangi oleh Sintua Week dan pendeta. 5.2 Pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Hotma Baskara Embang Nenggolan SH, putra dari Bapak Budi Nenggolan almarhum, Ibu Helmina Ria Boru Panjaitan, yang beralamat Kampung Tipar Timur nomor 40 RT 2 RW 1, Desa Laksana Mekar, Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, Week 1, dengan Saudari Yohana Clara Elita Boru Pangaribuan, putri dari Bapak Sitwa JHE Pangaribuan, Ibu Mary Roswita Boru Silalahi, yang beralamat di Adipura Gedebage, anggota Jemaat HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur. Adapun rencana pemberkatan nikah, yaitu Sabtu 5 September 2020, bertempat di HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, masuk pukul 8.30 WIB. 5.3 Jadwal Kebaktian Minggu 30 Agustus 2020. Kebaktian pertama masuk pukul 7.30, yaitu week 4 dan 9. Kebaktian kedua masuk pukul 10.30, week 1 dan 5. Kebaktian ketiga pukul 13.30, week 2, 3, dan 8. Dan kebaktian keempat masuk pukul 16.30, week 6 dan 7. 5.4 Tali Kasih. Pada hari Minggu 16 Agustus 2020 yang lalu, dalam 4 kali kebaktian, terkumpul tali kasih untuk Sitwa AR Boru Sinage SKM persembahan sebesar Rp3.060.000. Sonondo wartata di mingguon debatama nama masu hita. Shalom. Tapuji Tuhata, Maridde Mahisa, Sian Bukuede nomor 226 ayat sada dahut pudukna, huhutma tapasahat peliata. Oh
dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Horas salum. Mulia tema di Tuhata amanginang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahat mamuse tabe nami Tuhamu akka amanami inanami na adong di live streaming di bagasan Tikion jala di ramoti Tuhatama hita saluhutna boy hita marlasiroha mardongaton hahipason na siya Tuhani di pada Tuhata siyan akan namasa di tonga-tonga ni bagas hasyanganon. Amanginang naniaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tapuk kama hatani di bata na baga bejamita di bagasan mingguta ima nienet maisian sada Korin bidu onom mamuka maisian ayat 12 sahat mai itu ayat 20 amanginang molo ngatabuka hatani debata di sada Korin bidu onom ayat 12 sahat tu ayat 20 tajahama hatani debata marsikat soreng mahita saluhut nado jadi diau alai dang saluhut marguna saluhut nado jadi diau alai dang jadi patuduhon ni manang aha au alai dipahehe debatado Tuhani laos paheheon nama nang hita di hagogon nai dang diboto hamu naung gabesada daging dohot boru-boru na jahat anggo sapurtusi ainin nano nagabesada daging donasida na duhai maporos mahamu pasiding parmainanoni nasa dosa na niula ni jolma di balian ni daging nado alai na marmainan mardusa di daging na sadiri do ayargado hamu ditobus dibayani pasangap hamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tod di muna ay debatado napunay molo di bahasa Indonesia 1 Korintus pasal 6 ayat 12 sampai ayat 20 segala sesuatu halal bagiku tetapi bukan semuanya berguna. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi aku tidak membiarkan diriku diperhamba oleh suatu apapun. Makanan adalah untuk perut dan perut untuk makanan. Tetapi kedua-duanya akan dibinasakan Allah. Tetapi tubuh bukanlah untuk percabulan, melainkan untuk Tuhan, dan Tuhan untuk tubuh. Allah yang membangkitkan Tuhan akan membangkitkan kita juga oleh kuasa-Nya. Tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah anggota Kristus?
Akan kuambilkah anggota Kristus untuk menyerahkannya kepada percabulan? Sekali-kali tidak. Atau tidak tahukah kamu bahwa siapa yang mengikatkan dirinya pada perempuan cabul menjadi satu tubuh dengan dia? Sebab demikianlah kata Nas, keduanya akan menjadi satu daging. Tetapi siapa yang mengikatkan dirinya pada Tuhan menjadi satu roh dengan dia. Jauhkanlah dirimu dari percabulan. Setiap dosa lain yang dilakukan manusia terjadi di luar dirinya. Tetapi orang yang melakukan percabulan berdosa terhadap dirinya sendiri. Atau tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam di dalam kamu, Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah, dan bahwa kamu bukan milik kamu sendiri, sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Soni mahatani debata amanginang dan dihaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong keuntungan hita na mangulu di bagasan jama sidengon. Ahamay boy hita mangakses akan na adong di luar ni hita holan marhite-hite sada alat na adong di tangat tabi. Molo di bahasa Indonesia didokodo bahwa dunia ini berada di dalam genggaman kita. Berarti sian handphone bui tak akses dia. Ahanay sululuata bui dapat. Ahananay situ horota dang porlube hitan waeng lau tu inganan na daw lahu manuhor sesuatu. Alanu nga adong akka partiga-tiga online. Ang ito, jala saya dong do muse na di bagasan Facebooki live streaming iwana manggadis manang martiga-tiga mas akka permata akka berlian doho akka na asing. Songo dia ma hita manotoni molo dong adong miat tabuy do tatuhor jala satu sadarion akam na martiga-tiga songket, martiga-tiga ulos, doho martiga-tiga kapaheape, ro martiga-tiga ni saddal sipatu, baju doho sude nung adong noeng. Molo adong na sota atusi bahasa ni halak na asing. Boy do hita mangida do lapatan ni hataon. Molo tabuka Google rupani kan. Palagi hita manginang kana manatua naso mangatusi bahasa Inggris. Ba nibuka may do lapatan yon. Dan itu apalagi molo siakangan nami molo ngama sama pelajaran bahasa Sunda. Ayaw dak kotus yatok bahasa Sunda dangi. Tu isi mana yang sukun aku ni naroha kan, alai sebelum disukun tu aka ruasta, aka anak ni ruasta rupani ni bereng maju siak Google, ahado lapatan ni hata Sundaon, odo habe ale nang pesongoni saya dong dope aka na sopas terjemahan na disi ima. Neng mangakses berita pehita hatop nuaing di bagasan jamanon. Jala mangida kana masa penuaing hatop nuaing tersebar di bagasan tikyon. Minggunang salpu ba salah satu huriat Tagaor di Cibinong ate. Jala naukeran na au ruas sadiru na pabuah hotuau na minggu na lewat. Pas neng marjami tau iwe atuau amang adong songonon huria di Cibinong, sonon indah. Ada kubote naruh hatop beritai. Kan itu. Anggona jolo dang pola hatop sahab berita dang boy ita mangida akan masa
molodang sian TV, molodang muse sian koran. Ido makana hurang lakun waing berita di TV do hurang lakun waing berita nadong di koran alani teknologi na masa sinaingon hatop-hatop sudi. Ya. Ada keuntungan positif di sini. Ale hal-hal negatif pasti banyak yang terjadi. Apalagi mau mempergunakan media sosial sebagai sarana, media sosial sebagai tempatnya untuk mengumbar berita-berita yang tidak baik, mengumbar berita yang tidak benar, bahkan disi adong konten-konten yang bersifat ya tidak baik. Adong maina pasahaton-hatan nasosuman, menghina, adong may na melampiaskan amarah na tuah kadongan na itu makana amang inang saya hudok do hati-hati menggunakan jarimu, menggunakan media sosialmu. Molo adong siak kita namar Facebook, sotung tabak ke Facebooki sebagai ajang untuk membalas dendam, ajang mencaci maki, ajang untuk menjelek-jelekkan orang, dan ajang untuk pabadia-badia diri. Ya, jangan. Jahun halak, jala di bagasan tikion, boy maberengon, aha isi ni Facebook mi, imana-mana dahon identitas ni dirim. Siapa Anda, itu akan bisa dinilai orang dengan apa yang ada dalam isi Facebookmu. Murah kan? Gampang, no yang diwagasan tikion. Mau dibereng Facebook na, hata-hata na hata-hata na suman, berarti dang suman kejiwaan non. Tidak bagus kejiwaan na. Yang itu. Alai adong do jolma, napa badi-badi hod diri, dang pas aha na di dona, dohon aha na di ulahon ibana, terbalik. Walau di Facebook menggemarkan berita-berita silasiroha, Tuhan memberkati, aku mendoakan, membagikan video-video taringok tu lagu-lagu rohani, menggemarkan video-video taringok tu kesaksian-kesaksian, taringok tu motivasi hidup alai aslina jolmana dang songone. Adong deh kan? Adong deh hidup. Nah amang inang ido na adong di bagasan jamitata di bagasan tikion. Pangarajio diri menghadapi teknologi, pengendalian diri terhadap teknologi, alana akan masa di bagasan jama sinengon sudah terjadi di bagasan zaman ni Paulus terlumo bima di kota Korintus di hati ai. So dia ruah kota Korintus. Jadi molo kota Korintus, dia adalah kota yang maju pada zamannya. Kota Korintus itu kota yang betul-betul bebas pada zamannya. Ada teknologi yang tersirat pada zaman itu yang sudah dikatakan sebagai teknologi yang sangat maju. Marhite-hite bangunan yang megah. SDM nihala pe sudah maju pemikiran nihala di sini. Jala pacaran ni jolma pe di Korintus adalah bagaimana mereka berjualan martiga-tiga do halaki. Ido makana kota Korintus itu bukan hanya ditempati oleh warga-warga setempat, tetapi kota Korintus itu juga dihuni oleh orang-orang yang datang dari negara-negara yang lain, dari budaya-budaya yang lain, kumpul di kota Korintus, mengembangkan dunia bisnisnya, sayap bisnisnya di kota Korintus. Dan mereka juga tidak lupa untuk membawa
budaya-budaya, membawa teknologi-teknologi yang ada pada mereka untuk dipergunakan di kota Korintus. Ujungnya, gabe tubuh hal-hal yang negatif di kota Korintus. Dalam godang maherbang. Ya. Apa itu? Salah satunya adalah semakin banyaknya perempuan yang menjual dirinya untuk percabulan. Alani hepeng igadis dirina. Semakin banyak orang yang datang untuk memuaskan nafsu laki-laki. Bahkan dakolani banyak berdirinya bangunan-bangunan yang merusak akhlak dan moral akajolma di sini. Mula jamas sunengon, adong do tempat taringot tusi, nang itu, inganan tu parjudian pe, adong do resmi berdiri. Songon contohnya di Las Vegas, Amerika, ya doang tusi, ya, mula dakya unang lauhamu, mula rok pe pengmuno nang lauhamu tusi. Alanya ha, kota itu adalah kota judi terbesar di dunia. Resmi di Las Vegas. Sudi aka kalangan lau marjudi itu sih. Arong deh. Ya. Bahkan tempat percabulan pe ngadong numai inganan dana resmi. Meletung adong bawa nadong pelarian naso puas sian istrina. Saranan nang mga luluy akan na asing na muli na bagak rupani laudoy mana tu sih. Ya. Bahkan percabulan ini bukan hanya dilakukan oleh wanita, tetapi dilakukan oleh pria dengan pria pun sudah ada. Songon di Thailand nate, ay molo di Thailand, molo binereng rupani ibarak kaya do pelaon yan. Adong istilah di si lady boy. Molo didokon lady boy bawa alay gabe boru-boru. Jadi molo di Thailand molo lady boy molo songo kita dang boy hita mabedahon dia do bawa dia do boru-boru natulen alaniaha ala disi ngau baga nuaing bawa nagabe boru-boru daripada boru-boru na memang boru-boru. Dang itu ngau baga disi. Jalangannya zaman main di son. Ya. Ido makana Roma Paulus marhite suratna tu kota Korin ala memang takas di ida jala takas di tangihon bohado akan masa taringo tu halak Kristen jala songon dia du budaya na berkembang di kota Korin tarlumobi ba hal-hal negatif yang berkembang di kota Korin di TKI. Ternyata sudah banyak hal-hal duniawi yang merusak tatanan kehidupan di halak Kristen, bahkan menggoda orang-orang Kristen untuk melakukan kejahatan, memuaskan keinginan duniawi, jala melakukan hal-hal yang bertentangan dengan Allah. Nunga gudang desi. Nangpe didok Paulus bahwa kita ini adalah hidup yang merdeka. Jadi molo Paulus amu akamanginang ya molo ta pamanat sude surat-surat ni apostel Paulus ya. Adong opat hal nagabe intisari ni surat-surat Paulus disudi aka surat-surat na ditongoson imana na parjolo bebas melakukan segala sesuatu tetapi harus berlandaskan kasih. Jadi aha penani ulam lomom alai ikondo di bagasan holong ni roha. Boita ida di sada Korin bidu 10 ayat sada 1 ayat 10. Imahala na merdeka molo na didok di Paulus. Lomom neng mangulaona alai ikon di bagasan
holong ni rohama ima parjuluk. Napaduahon bebas melakukan sesuatu namun harus berguna dan membangun. Sada Korin bidu onom ayat 12, doh bidu 10 ayat 20. Ya. Molo adong nani ulam, ikon adong do labana. Jala ikon membangun do. Ido podani Apostol Paulus. Napatoluhon bebas melakukan segala sesuatu, namun jangan menjadi batu sandungan bagi orang lain. Sada Korin bidu 8 ayat siap. Ya. Neng aha di ulam terserah. Alai unang gabe batu partutuhan tu akan asing. Isarana molo nang lako taringo tu si pangananon. Ale unang gabe batu partutuhan tu na asing. Unang gabe mabahin dosa tu na asing. Jangan menjadi dosa kepada orang lain. Napapaton bebas melakukan segala sesuatu asalkan didasarkan oleh iman kepada Yesus Kristus. Itu maka 4 hal ini adalah bentuk ekspresi kebebasan yang dimerdekakan oleh Kristus kepada semua orang Kristen. Hidupnya harus betul-betul bebas, tetapi bebas bukan berarti bebas yang melakukan segala sesuatu dalam bentuk kejahatan, tetapi bebas yang bertanggung jawab. Itu didokon Apostol Paulus. Porjolo na kaningan lomom aha na ingula honomu alay di baik di bagasan holong ni roha na maduahon ikon adong do ipolana atau yang berguna untuk membangun patuluhon unang gabe batu partutuhan tu akan asing na papaton ikon do berdasarkan hapor siau tatu Tuhan Yesus. Itu kehidupan yang bebas menurut Apostol Paulus. Idona diterjemahon ni halak Kristen di kota Korin. Kami kan sudah hidup merdeka, sudah bebas ina rohana. Ya. Alai alani kebebasan ini, kemerdekaan ini, gabe muncul keinginan duniawi, mau melakukan segala sesuatu yang menurut mereka itu benar, yang menurut mereka itu halal, padahal sebenarnya itu belum tentu menjadi kegunaan dan belum tentu menjadi sesuatu yang berguna di dalam kehidupannya, dan belum tentu itu adalah betul-betul bentuk kebebasan, kemerdekaan yang telah diberikan Kristus kepada mereka dengan melakukan yang sebenarnya baik menurut mereka, tetapi menurut Tuhan tidak baik. Makana adong tolu naneng si pasahaton ni si Paulus marhiti turpuk taon. Na parjolo taringo tu si panganon. Yang pertama adalah tentang makanan. Ya. Adong do de bajolma na soolo mangalang jagal rupani. Tiki kuliah au, ya ma dibuat doseku, dosen nami hamis astambuk sangkatan, tusada viharani halak Buddha, dongata halak Buddha di Syatar. Jadi viharaon belgo, ang mara pitu marang walu tingkati viharaon di Syatar, ya. Jadi inganan non jono ni stasiun ni kereta api Syatar. Ima lupa aha gua reviharon. Itu. Sasitong na laos tu dibanding dohami tu si. Masuk mahami rupani. Ala ide tu. Molo viharani halak Buddha dang bui ba marsipatu menang marsadal masuk tu si. Iko bukaon, jala iko sopat di masuk tu si, dang boy gaor, dang so kita, dang so halak kita, hola saat tu gereja, olo dope gaor marserita tudungan nadangi, olo dope marbisik-bisik tudungan jala las ibadah pe, olo do gabe
makorhot dosa. Mau dihalakan tidak boleh. Allah memang betul-betul kesadaran nihalaki tinggi di rumah ibadah Nasida. Allah memang dia tusan Nasida, rumah ibadah bagi mereka adalah kudus. Jala hita pesa sitongna, pengertian kita rumah ibadah itu adalah kudus. Jadi yang boleh buka memakai sepatu, memakai sandal tu sih. Jadi yang boleh gaur sih. Dang boleh gaur. Lah so dia pe kurang di jolma, dang boleh songo pasar ribut di jolma, ikut sip. Ima masuk tu sih. Masuk mahamidah. Komunikasi mahami tua kapengurus ni fi haraun. Ni sukunan maahan na si sukunan. Ni sukunan manipatakas ma ahadu nagabe pertanyaan. Dungi dijamu mahami, dijamu mangan di fi haraun. Takinata. Kami masih suadangi. Namangan dia serama. Molo dia serama ngabui bilangan 3 hari ba mangalang jagal sa minggu. Dohono mak 2 hari do kami mangalang jagal sa minggu molo dia istitihan. Sehali may jagal manuk, sehali may jagal babi, ipe dibatasi do. Sa tanggobe sa halak. Ipe molo mangan iba rupani molo jagal babi. Binereng ma dia do meja na kosong ay sa meja orang kursi. Binereng ma isi mana soro, isi mana marsahit. Tinangnya kom madongan niba sa meja na marsahit. Asa adong na di mana jatah ni mana lau tiba langon. Ima mulai seraba dangi. Ditangnya kom ma. Al mulai saka par niba kan rupani sa meja. Ya marsahit ma jawab puang. Asa unang mako na roha. Bahima. Ala na memang ala memang dibatasi. Nah kinata murah. Molo nga marsahit don. Molo jol madongan niba marsahi sa sitong na mang tahe sedih do kan alai molo dia serama molo marsahi dongan niba ngalas roarisi moro saingan naroha alani malena mabu mahami mangili si pangaron na di paradion di viharaon binereng dangi hera tabu ma mantap si pangaron sa naroha kali do berbeka gizi inakadonga daki itu molo mangan buah makan male basaruba masuk kita halak batak lagi molo prasmanan si tahu isi do na parjolo kan itu ono do di sorong dongan nak dang itu isi badang diperdulihon isi na ipudina pokokna si hebas lah membuat si panganon bohama asal butong dangi dipabuati masyalangon dunia lang baru pe asing deina danganung jagal HP diripu jagal ternyata daung sayur-sayuran do ni buaton ni ripu jagal HP isina sayur-sayuran do ni alangon ni ripu ikan HP isina sayur-sayuran do sudah serba sayur ujung dah suku-suku di dia dua lakon nah sorong do sayur dan naik jagal na nai, na sorong do hepeng niya lakon nai. Ujung da terbegema ginasida pengurus. Maaf ya adik-adik saudara-saudara ini mana. Kami tidak boleh makan daging. Kami hanya makan sayur. Jadi kami ini vegetarian. Jadi tidak ada daging di sini. Baru pedi foto kami di sini. Dang itu. Alenang pesongoni dipangat do. Ale dang gabe batu paktuk Tuhan tu na asing. Jalan nasida pedidok nasida silakan makan. Silakan habiskan. Tapi jangan makanan ini membawa dosa bagi kalian. Ini mana dong? Ya, membawa kesalahan bagi kalian. Ya. Ayah dong dojol mau mangan ala haram nani alang nasida. Saya unang manialang nasida nasi songoni, ujung dah molo adong dongan na mangan lah songoni, gabi dimusuhi dongan na itu yang salah. Jadi molo dihalaki upamana haram mangalang jagal babi, HP Roma nilabung na mangalang jagal babi, butong-butongan, Roma na so mangalang berdosa ini, gak masuk surga ini besok ini, salah. Ya. Karena apa? Karena
Karena ketika kita dimerdekakan, bahwa bukan karena makanan itu soal kerajaan Allah. Mulai di Roma bidu 10 ayat 10 di dokodo, bahwa sebab kerajaan Allah bukan soal makanan dan minuman. Apa yang kau makan jangan menjadi haram bagi orang lain. Apa yang kau makan jangan menjadi batu sandungan bagi orang lain. Pangama di bakasan siroha. Jala Yesus pedokodo. Apa yang kau masukkan dalam mulutmu bukan itu yang haram, tetapi apa yang keluar itu yang menajiskan. Apa? Bukan makanan yang menajiskan, melainkan perkataanmu itulah yang menajiskan. Jadi mau mak kita dangi sambil kita memburai halak, bagaimana berdosa? Kalau kita makan, tetapi kita tidak mengerti bahwa kita beretika makan, tak langi sudah, tabodo nanian langon. Tetapi jangan menjadi menumbuhkan dosa dan penyakit dalam tubuh kita. Ido makana namanganipe amang inang unang pakehu, unang pangmokusu, unang pabutokku. Karena itu imana masa. Ya, apalagi kami akan marsahiton na namangai parsahiton si sonaingon. Mol manereng jagalnya rupani molo sehat iba emang teh naing ma dibukus asadong alangan anong budari naroha alay kada marsahin dang boy niatan man waing kanido. Nah napadua hon di hamu kamanginang marhite turpuk taon di paingot Paulus do aka hala Kristen na di kota Korin dohot hita di bagasan tikyon asa tapadao ma nasa aka permainon percabulan jaladang pola olo hita patuduhon aka nasi songoni nama nentang taringo tu harajau ni di bata ya. Sonari jamas sinengon ngahalal be dianggap aka anak kota mulu dua-dua nasida marhalet-halet rupani dinganan na sosuman. Nang ido molo jamas sonarion makorhon hajahaton nama jolma mardungan-dungan. Jala ulomo do rohani akadadana manang akan aposo sinwaingon mardalani doho halek na padua-dua doho halek na mulobo niyan unang mulak luluon na mainganan na tabo taring tusi nator sada camping mahami keluarga di Rancau pas holadu ko hami di mana ko nariye lao mahami tu sada inganan ni keping dong rame binereng beh agak maralik namai sasudi nasada teda buharo ala ko mangina tahe naroha do bah sono do pangalaw ni halakon inaroha ya imana masa alanya ala memang di kota Korimpe ngamasa si songoni adong sada kuil namar guar kuil dewa Aphroditus di kota Korintus. Kuil itu dihuni oleh ribuan wanita yang melacurkan diri dan disebut sebagai pelacur bakti. Ya. Alani ajaran gnostik mah namasa di hati ai. Jadi mulu ajaran gnostik ibu tuah mudo, salah satu ajarannya mereka akan mengajarkan bahwa segala sesuatu yang dilakukan dengan tubuh tidak akan menimbulkan pengaruh apapun. Pengajaran tentang kehidupan seks bebas adalah hukum ilahi yang sah. Ujungna gabe gudang majolma nama dohoti percabulan di ingananon, di kuilon. Alani ajaran ni gnostik nasida desi. Ala di ida, dabuah deh, bebas nasida puang. Mulu ajaran nasida, dang mardusa, ina nasida. Gitu. Sarupa may do ajaran dia.
pasangan yang tidak sah. Lo mau nak? Adong ajaran na si Jolma na si Songone. Bahkan ajaran ni teroris, molo-olo ibana bunuh diri, maka sedih tahe, 1000 tahe, amang situa, 1000 bidadari rakidokon, 1000 atau 700 atau 70, lupa, ya, akan boydohonon menyambut kedatanganmu nanti di sorga, molo mate, bom bunuh diri ho, indah. Ajaran dari mana itu? Ajaran dari dulu deh. Jalan ngamasai di kota Korinth ngamasai. Ya. Menggiurkan bagi orang, bahkan par hapor siapa, lo do ganggu hapor siapa, ala nia keajaran na si Songoni, jalan nunga disediakan tempat, ido makana barang siapa wanita yang melacurkan diri di kuil dewa itu disebut sebagai pelacur berbakti dan bahkan mendapatkan imbalan. Ala di sida melacur dan merusak tubuh pun tidak akan membawa pengaruh apa-apa, bahkan itu sah di hadapan mereka. Ya. Ido makana di Apostel Paulus di ayat 10b, alayang go dagingi unang matu permainan tu Tuhani mak jala tu dagingi ido Tuhan. Molo di bahasa Indonesia didokon, tetapi tubuh bukanlah untuk percabulan, melainkan untuk Tuhan dan Tuhan untuk tubuh. Paulus iorai mana do dipakai dagingon lahut tu permainan. Jangan gunakan tubuhmu untuk percabulan. Jangan rusak tubuhmu untuk percabulan. Ido makana satu sadarion, salah satu penyakit yang belum ditemukan obatnya adalah AIDS. Kan itu, ang obatna dangarung. Bahkan di kopenana di kata tahun nasalpu, tokek bisa menyembuhkan penyakit HIV AIDS. Ujungnya gabe argama argani tokek, sudah majol mama buru tokek. Kali do, sudah jol mama buru tokek. Bahkan ditiki ditaruh tu ngau, praktek. Naposoi, ala memang jabu nahuingane, jabu hau-hau. Langi do, gereja ipe satu ngahau-hau. Hampir tiap malam maroa kana posei mahola manguli tokek. Ay muli hamang muniku. Manguli tokek amang latuahay obat. Harga 1 ons 50 juta indah. Au natohoi mamora do jol. Ujungna gabi sempak du mabir tokek. Laho mardonga tu colba. Kali do alania kane songoni. Padahal sebenarnya tidak ada itu. Apalagi jama sinoengon manginang namura-muran jolman wang mangakses taringo tu si pornografi. Dadana pesonari ngaboy jala umalo na sida mangakses film na sosi totonon. Bahkan YouTube pun ada beberapa film yang kecolongan na sida. Laho mempertontonkan yang tidak yang baik begitu. Au hea do jupak udah ada tulu halak marhape. Sada do nama di hapion dongan nane tonga-tongon. 2 halak nai rak manoton. Mula alaki sekolah minggu. Tiki batu rajau. Alai nagabe curiga iboto hamuno. Na manoton do halaki alai disuhi-suhi. Di sudut-sudut. Manoton si palaki. Ini mana? Ujungna huitik ma ya na itu to kalakon na roha hape kubering nonton apa kalian itu diku enggak ada bang indah itu rupa mate ma wifi si anima ugati pasuk ni wifi gereja ala memang tiki bebas sodo ya ternyata murah mangga sasi ujungna hudok matuna tua-tuana amang inang ajari dak danaki jangan mau membuka-buka yang begitu. Ya, ada rupanya memang mereka buka, bukan. Ajari aja, jangan sampai tornikuro. Ya. Alania hala memang jaman si teknologi no engon ngamurabe.
manoton ni sisongoni, mengajak ni sisongoni, bahkan Facebook pun sudah ada konten-konten yang begitu yang tidak bagus. YouTuber pe ngadong melepas satu video-video yang tidak senonoh seperti itu. Dan bukan hanya merusak anak-anak, remaja pemuda, bahkan tua-tua akan nama tua pe ngasiga holan alani nasi songone. Itu sebabnya dikatakan oleh Paulus, jangan biarkan, jangan sodorkan tubuhmu untuk percabulan, tetapi tubuhmu untuk Tuhan dan Tuhan untuk tubuh. Di ayat 15 di dokodo, tung pakeok kuma akar ruas ni Kristusi, bahan ruas ni silua permainan daumai inna si Paulus. Kan itu? Di bahasa Indonesia dikatakan, akan kuambilkah anggota Kristus untuk menyerahkan kepada percabulan? Sekali-kali tidak. Ini mana? Ya. Jala dia saplon di dok Paulus. Naso di boto hamu do. Naung gabe sada daging dohok boru-boru na jahat anggo sapur tusi. Nenda. Tahukah kamu bahwa siapa yang mengikatkan dirinya pada perempuan cabul akan menjadi satu tubuh dengan dia, dan keduanya akan menjadi satu daging. Ido makana amang inang diorai debata saat tu bagasan tikion seks bebas, sama seperti dalam perjanjian lama, ya. Sodom dan Gomora dihancurkan Tuhan karena salah satunya penduduknya di situ melakukan seks bebas. Baik itu ke perempuan dan laki-laki, baik itu perempuan dengan perempuan, baik itu laki-laki dengan laki-laki. Mulut bahasa Alkitab dikatakan yang pemburit pun dibenci oleh Allah. Jadi hati-hati, hamu waka sudut nau posoi. Ya, menonton video porno sama saja kalian melakukan hal yang percabulan. Melihat konten-konten yang porno sama aja kita melakukan percabulan. Itu makanya didok Paulus, kalau kalian tidak tahan, menikahlah. Tidak apa-apa. Molo neng makorhod dosa dohamu, tumagod dohamu kawin. Makanya jama sinarangon, molo adong akai anak kota na kawin umur 20, umur 21 tahun, molo taida, unang pula horai hamu na sida. Aliana, ala memang daripada makorhod dosa lebih bagus kawin. Daripada makorhon hajahaton lebih bagus kawin. Daripada mereka melakukan sembunyi-sembunyi di ulaun nabuni, ya, lebih bagus kawin. Jauhkan dari percabulan, ya. Jangan mau terpengaruh. Akan tua-tua pe, jangan mau melihat seperti itu. Karena memang ada situs-situs nang pe di bagasan tikion, ada situs-situs yang diblok oleh pemerintah, alai adong dope situs-situs yang masih terbuka, bebas untuk menonton nasi songone. Ya. Na patuluhon, na terakhir amang inang. Tubuhmu adalah bait Allah. Ya, molo didokon dia sapulsia didokdo naso di boto hamudo daging munaido joroni di tod di perbadia nadi bagasan hamu nang di jalamuna siat debata dada hamu napunasa dirimuna. Nah, amang inang, tubuh kita ini adalah bait Allah. Inganan ni tod di perbadia do daging taun. Jala di ayat 20 didokon debata do napuna hita daging tado napuna debata arga hita ditubus nuaing pakai ma daging munai laho pasangapon debata marhite-hite pabahenan doho marhite-hite ngolumuna sigano pare. Tubuh milik Kristus. Pakai tubuh ini sebagai senjata Kristus. Pakai tubuh ini sebagai tempat Kristus. Tempat dia untuk melakukan hal-hal yang benar. Nah, manginang saya tabada umak, jangan pakai daging kita ini. Jangan pakai tubuh kita ini. Allah memang nunga argahi tadi tubuh Kristus. Kita sudah mahal dibeli oleh Kristus.
Jangan lagi mau diperhamba, jangan lagi mau diperbudak oleh dosa, tetapi jadilah orang merdeka, merdeka di dalam iman, merdeka di dalam kasih, tidak menjadi batu sandungan bagi orang lain, dan merdeka di dalam segala perbuatan yang membangun dan berguna bagi orang lain. Amin. Martanya kita. Mula tema ale Tuhan di bata amanami di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Di hatam na badiay ali Tuhan nang ditangiho kami di bagasan tikyon. Pinuji pinasanga magwarmo ala di tariparhoko tu habi akan nauli akan alas niruha ima marhite-hite Apostel Paulus di hatam na badia na mangurai ngulu namion asa unang gabi batu pertutuhan taringot tu si panganon asa unang pakyon nami daging namion gabi inganan permainan jala asa ditadahami daging namion ima inganan nitod di parbadia naung arga ditobus marhiti anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Mulai hati mali Tuhan. Nunga marlasiruha kami dihatami. Ajari kami Tuhan. Asangolo kami pada hodiri. Sian akka si panganon na mabahen batu pertutuhan. Dia kadongan nami doh di daging namion. Ajari ami wasa unang olo kami mangulahon akan nasodenggan marhite parmainon. Terlumubi akayan akon nami di jama sinoayon ali Tuhan. Dina marhite-hite akka perkembangan ni teknologi, akka perkembangan ni zaman. Nama baik murah-murah nama jolma mangulahod dosa. Terlumubi songon ajaran ni akka nasodinggan na mangajarhon akka nasotama. Laho manigay haporsiyaw ni akayan akon nami. Tuhan ajari ma. Molotung pe adong akadongan nami na torjolung. Dinaong mangulahon akka ulaw na sotama asi maroham. Jo maiba na Tuhan tubagasan holong ni roham. Tubagasan dalam munatigori. Laho manadikon akka dalan hajahaton nasida. Ay di boto hami dang di halomon roham hamamate ni akka parjahat. Alai di halomon roham do haluaw ni akka parjahati. Tumadikod dalanda asa mangulu di bagasan apartotihon na. Jalasa dipake hami matuhan daging namyon gabi parhitiamo mangulahon akka nadinggan diaka. Dongan nami jolma asa gabi pasu-pasu may tu akka dongan nami humaliang. Tuhan tung masih maroham tu sudi hami akka ruas ni huriami manang didia pe hami maringanan. Tarlumobis say padaw mahami sianak kaparsahiton tarlumobi di pandemi virus COVID-19 na masa di bagasan hasyanganon. Paragugoy masudi saluhod na katim medis manang di dia pinasida maringanan.
Ramoti sudi akka na terinfeksi leon hamaluman. Padao akka hajahaton doh hagauran siya tonga-tonga ni bangso doh negara namion. Lehon la siroha tu akan na marulang tahun doh na marulang tahun pernikahan di bagasan mingyon. Asaboy Tuhan gacang umur nasida. Jala pakyom mungulu nasida laho mananggapi parhitiamo may pasahaton doh hagabi haba orang pasu-pasu tu akadungan nami humaliang. Doh dia karwas ni huriam pe Tuhan namar lasiroha ima marhite-hite sakap naing manjalo pamasu-masuon ima yanakon nami hot mabaskara nenggulan doh boru nami Yohana Clara boru pangaribuan di hari Sabtu 5 September 2020 totong mak ramoti sudi nanisakapan nasida. Tuhan dia akan marsahi pe leon hamalumon dia akan di bagasan persahiton manang na di bagasan akka perawatan. Imanyonya inanami nyonya ATU hasibuan boru silitonga. Ina namin nyonya situ morang boru siregar ama nami di siaturi dohot ce aritonang asimaruham paher bang matangamu na badiay laho pamalupon na sida. Terlumubi di bagasan tikyon ali Tuhan dibuak kami adong sada ama ruas ni huriami ruas ni huriam hagabipe batu raja ama nami halumoan si hotang. Nasaha tu sadarion di bagasan persahiton jala dirawat di rumah sakit Caritas Palembang. Jala nunga macai liling ibana Tuhan di bagasan persahiton na. Jala posi persahiton nai pola do gabe cuci darah saha tu bagasan tikyon. Tuhan moloni ingot na posomon haburjuon ni amanami i. Na mangaliat diri na laho melayani di tonga-tonga ni huriam rodu sudi akka keluarga na ali Tuhan nasai totong pasahaton diri na do tikina makubasi di huriami ali yamang asi maroham tangamu na badiyay mapaherbakon tu si manjujung doho di perdagingon ni amanamion mabuat sahit nadong di pamatang na mangaleon hamalumon tu ibana tarlumobi mangaleon gogo doho posiroha jala salhud akka tangiang na pinasahat ni akka namar asiroha doho namar holong ni roha Tuhan saya tangi homma jala satu tangammu mahupasat tami amanami halumuan si hotang sahat tu bagasa tikyon pos rohanami ali Tuhan diliako mahamalumon dia kana nengro paheheom muma dagingna jala pada homa akka parsahiton jala lehoma gajang niumur rodi sudia kapoparan na peli Tuhan rodi inanami pe na majaga amanamion leoma hahipason dohot gogo nasyako mulia tema dinalaw mulak pe hami Tuhan ramoti pasu-pasu hami padao hami sian akan namasa mulia tema liamang o matang yang nami na dipasat hami marhiti anakmu Tuhan nami Yesus Kristus martangnya kami tuo amin amanginang tapasahat ma lasirohata marhite peliata tu dibata uhud marede hita ede nomor 652 ayat sada do uduna. Pasahat tu tahan, ako
nyata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, Hodo harwani saluhut silaon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasi yang hami pilihanon. Patibulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manaminya di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajanmu, saya saat melomon di roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lian matu habis sadaron hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panggucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Di sodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. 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 Salam.